Oke teman-teman, jadi kali ini kita akan membuat racikan herbal obat ayam ngorok. Pertama kita menggunakan daun buah pepaya, buah mengkudu, bawang putih, gula merah, dan daun kelor. Kemudian kita potong kecil-kecil dan kita haluskan dengan blender dengan ditambahkan sedikit air. Setelah itu kita saring dan ramuan herbal siap dikasih ke ayam kesayangan kita. Dengan disepet atau diloloskan, insya Allah 3 pemakaian ayam kesayangan kita sembuh dari gejala ngorok. Semoga bermanfaat. Salam ngapak, salam satu hobi.